Za co kocham Polskę? Chyba przede wszystkim za to, że mogę być po prostu sobą. Za to też, jakie mamy podejście do życia, za naszą gościnność, za wyrozumiałość i za miłe podejście do bliźniego. Więc kocham Polskę za nasz wspaniały język, za wspaniałe jedzenie. Za to, że można tutaj spotkać wielu wspaniałych ludzi, którzy są życzliwi, otwarci i chętnie pomagają. Mogę się bezpłatnie kształcić, rozwijać swoje pasje. No, za poczucie humoru Polaków, za niesamowite zabytki, zamki. Ale też za wspaniałych sportowców, a szczególnie za skoczków narciarskich i za wyjątkowych kibiców. I za to, że Polska daje mi możliwości rozwoju moich pasji. Za bogatą historię, trudny język. Za przyrodę, wysokie góry i pierogi ruskie. Za niespodziewane piękno. Nie wiem. Po prostu kocham. Te brudne dworce, gdzie spotykam ją. Mimo brzydoty, ja nadal dostrzegam twoje piękno. Jestem twoją ostoją, twoim miejscem, niewytłumaczalną miłością, zawsze otwartym domem. Ciągle chcesz zasypiać we mnie i budzić się. Piosenka, zapach jak łzy, piosenka, wyciśnie ci łzy tchnienia, silniejsze będą niż już. Nie zapomnisz mnie, piosenka ci nie da zapomnieć i tęsknić już będziesz ogromnie, co dzień, co noc, co dzień, co noc. Mimo ciągłych zmian, moja miłość pozostaje niezmienna.
Nawet nie wiesz, jak bardzo go kocham. Jest najwspanialszą osobą, jaką znam. Kocham to, jak się do mnie odnosi, jego zachowanie, jego wygląd. W ogóle jest najwspanialszą osobą, jaką znam. A wam jak się układa? Jesteśmy razem bardzo długo. Kocham ją całym sercem. Znaczy, okej, okay, zdaję sobie sprawę, że może nie jest najlepsza i jest dużo piękniejszych od niej, ale mimo wszystko jest dla mnie wyjątkowa i to ta jedyna, choć właściwie sam nie rozumiem czemu. Ale ją kocham. Więc nie pytaj mnie.